Di sini sambalnya udah jadi cuy, langsung saja lah kita cicipin cuy. Beuh, merah-merah merona ya kan cuy. Mantap, apalagi dipakein sambal kayak gini cuy. Beuh, langsung saja kita kasih nasi dan nyam nyam nyam. Mantap betul cuy. Untuk rasanya itu nggak bisa dikata-katakan lah cuy. Intinya itu mantap banget cuy. Dia ngaku nerangnya. Ini kayaknya aku kangen. Mati saja. Mati. Mantap cuy, mantap.